Apo ti kakamamayatang yung security measure ti ID kit adda mahung ko na PRPWD, Philippine Registry for Persons with Disability. DJ apo national government DJ under the DOH, agwa kayo lang, ag-connect kayo lang, ag-internet kayo apo, ag-connect kayo jay doh.gov.ph adda jay pag-verifyan ti ID. Hang kung may baga apo ti security measures in a way kasi ti dito agbugbugo sa apo nakalalayng da. Well, in fact, apo, na pa namin dyan Sambales, nakakita pa yung ID, apo, dyan Sambales, nga, at dati na kayo pa ni one side, authentic ID, banger, fake. Ngayon, hindi kita at ID, apo, imbaga, agpada nga fake data, apo, kasi, ada serial number na, apo, naka-DJ serial number. Well, apo, hang ko siguro mabalin disclose ng serial number, kasi, adot makangig, na mudan to tayo pinagyanan, nalaklakadan to yornos si pinangbugo sa ID. Kasi nowadays apo kaslaka lagi preprint lang ti computer dito ID makayam mga ubran di balayon eh. So nga hantay mabaga apo ng ipasigurado apo ket no adaman duda yo di kakabsat tayo the establishment na. Agwa kayo ako po connect kayo doh.gov.ph at the apo ti pagi-checkan ti PRPWD ID registered apo. No adadjay agparang apo no anatinagan na DJ akin ID ngem haan nga kompleto apo because of the confidentiality. So ti agparang lang apo ti initial ti apelyido, then initial ti first name, initial ti middle name, then no kaano expire ti ID, kaano nga na issue, agjay dapat apo kay gigaman yung ID. No adda DJ kasi no hangag check DJ apo kay number DJ ID kan DJ nakainagan ken det adda registro ti PRPWD ti DOH fake no DJ ID apo. DJ apo pangkitaan tayo ngem again apo DJ apo no adda mamit yu kasi haan yung nga dagus nga apapain or anything kasarita yu apo apay adu digitay na issue anti ID apo nga until now mairehistro pelaeng kasi adu digay times na nga DJ PRPWD adamit baklag da or hangad baklag ag shutdown DJ system na so hantay may register amin nga dagus han lang at tuy lawag di atoy apo no digit di I'm speaking in behalf of DJ kaadwan nga PIDAW offices. DJ ti issue mi apo nga no agirehistro ka ko makasi kasla ada centralized system ti DOH ka dijay. Ti problema kanayon nga adut times na hanya kanayon na po adut times nang agten kasla shutdown when no hangkam makastrek ka dijay haami may serek nga may rehistro dijay may nangalat ID ka tayo. Numang kasi apong hanyo makita ijay, hanyo nga dago si bagbaga nga fake, tawagan nyo ti opisina tayo apo, tapno no kasta makulan ti attention mi den da kami mismo mang tameng kadya mangkita kadya authenticity ti ID ni apo. Yes apo, the expiration at tata apo every 5 years.